Эфиралда буго Хунзахъ телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Фельдшерско-акушерский пункт ккола врач тӀаде щвезегӀан яги врачасухъе инелде цебе кумек гьабулеб бакӀ. Гьеб букӀине ккола лъабгоги рукъги бугеб, унтарасе дарабиги, унтарасухъ хал гьабизе хӀажатаб тӀагӀел-гӀучӀги букӀине кколеб бакӀ. ФАПал рукӀуна больницалдаса рикӀкӀада ругел участоказда. Щиб гьабизе тӀадаб бугеб ФАПалъул хӀалтӀухъабазда? Унтарасухъ врачасухъе инелде хал гьабизе ва сах гьавун бажарулеб унти бугони, гьеб гьаби. Врачас хъвараб назначениялда рекъон хӀалтӀи гьабизе. Диспансернаял ва унтарал врачасухъе ритӀи. Лъималазухъ ва лъимаде ругел руччабазухъ патронаж гьаби. Херал, рокъоса къватӀире рахъине бажаруларезухъ халшал гьаби. Врачасул бербалагьиялда гъоркь унтаби цӀикӀкӀинчӀого рукӀиналъе хӀалтӀаби гьари. Школалда ва ясли-ахазда ругел лъималазухъ хал гьаби. Хъулухъчагъазухъги халшал гьаби. Ва гьезда релълъаралги жеги гӀемерал хӀалтӀаби тӀадаб рукӀуна фельдшерско-акушерский пункталъул хӀалтӀухъабазда. Жакъа къоялда жаниб руго гьеб жидерго хӀалтӀи лъикӀ битӀун гьабизе лъалел ва камуларо цо-цо гӀарац щванани гурого тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀел медицинаялъул хӀалтӀухъабиги. Нилъер районалъул бетӀерас кӀудияб кӀвар кьолеб буго гьеб медициналда цӀалулел ругел студентазе, лъикӀ цӀалулел кӀочон течӀого, гьединазе заман-заманалдаса баркалаялъул кагътал ва шапакъатал кьезе. Гьезул жеги хӀаракат ва рокьи базе букӀине жидерго букӀинесеб хӀалтӀуде ва цӀалуде. Кин букӀаниги, дида ккола, цебе советияб хӀукумат бугеб заманаялъ гӀадаб цӀалиги ва жиндицаго гьабулеб хӀалтӀуде рокьиги букӀинарин тӀокӀабилан. Щайгурелъул сон анагӀан цӀалул программа цӀи гьабулеб буго, ай битӀун абуни, захӀмат гьабулеб буго. Лъималазе гьеб бичӀчӀизеги захӀматаб буго. Цебе букӀараб бокьараб тӀехьги гьанжесебги цоцазда аскӀобе ккун цӀалани, гьениб буго гӀемерисеб хисизабун хъван. Ай тӀадегӀанаб цӀалул гӀуцӀабазул къагӀидаялъ. Программа цӀи гьабиялда цадахъ ургъизе ккола лъималазе кин гьеб бугебалиги. ЦӀали сабаблъун цебе советияб хӀукумат бугеб заманаялъ холел цӀалдохъаби рукӀинчӀо. Гьанжейин абуни нужедаго бихьулеб ва рагӀулеб батила. КигӀан басрияб цебе цӀалул программа букӀун батаниги, гӀалимзабиги, профессоралги ва гьел гурел цогидалги гӀемер рахъана нилъер пачалихъалда. Гьеб заманаялъ рукӀарал цӀалдохъаби жиндирго хӀалтӀи бокьулел ва битӀун гьеб гьабизе лъалелги рукӀана. Киназдаго лъала цере цӀали лъугӀигун киналго батӀи-батӀиял росабалъе ва шагьаразде ритӀун унел рукӀаралъи. Киналго инеги унан ритӀаралъуре ва жидерго махщел бихьизабун, чияр ракьалъе ва гӀадамазе гӀумру кьун, ритӀаралъул гӀемерисел руччаби рачун, росабазе ун хутӀараллъиги хӀакъаб буго. Гьанже заманги буго батӀияб, лъималги цере гӀадал гьечӀо, кӀвахӀаллъи буго цӀикӀкӀун чорхолъ, хӀакимасулги тӀоцебе гьабун. Киназего ургъел буго цохӀо щолеб гӀарцул ва хӀалтӀи хашгоги гьабулеб буго тӀаса ккезабиялъе. ЦӀалул хӀисаб гьабунани, щив унев вукӀараб доб заманаялъ цӀалуде эбел-инсул чвантидаги боржун, щив цӀалулев вукӀарав хӀакимчиясул рагӀиялда боржун, гьелда релълъараб букӀана хӀалтӀул рацӀцӀалъиги цебе. Гьанже кин лъимал цӀалулел ругел? Гьелда релълъараб хӀалтӀул бетӀергьаби руго гьелги. Абизе ккола, рукӀуна жидерго лъаялдалъун ва жидерго бажариялдалъун цӀаларал ва хӀалтӀулел. Амма гьединазе гьаб заманалда цӀакъ захӀматгоги буго. ХӀакимасдаги кӀочене бегьуларо жиндирго бербалагьиялда гъоркь ругезе бажарараб кумек, квербакъи гьабизе. Кидаго дуниялалда рукӀине рижарал гӀадин хьвадизеги бегьуларо. Мискин-пакъирасухъ гӀенеккун, гьесие кумек гьабизеги тӀадаб буго. Нилъер районалда щибаб росулъ басриял риххун ва къачӀана ФАПал. Унтарасе жаниве лъугьине, гьесие кумек гьабун бажарулеб къагӀидаялъ. Нижер съёмочная группа щвана гӀемерал росабалъе, кин ФАПал жакъа къоялда ругелали лъазе. РакӀалде ккана ГьитӀинаб ГьоцӀалъ бугеб ФАПалде сапар гьабизе. РачӀаха гӀенеккизин гьеб ФАПалъул гӀемер саназ нухмалъи гьабулей йигей ПатӀиматихъги. ПатӀимат, бокьила гьабицан тӀоцебесеб иргаялда гьаб ФАПалъул нухмалъи гьабулей кигӀанасеб заман дур бугеб? Дун гьаниб ФАПалде лъугьана 2005 годалдаса нахъе. Гьелдаса нахъе йиго заведующийлъун гьаб ГьитӀинаб ГьоцӀалъ пункталъул. ХӀалтӀухъанлъун йиго, кутакалда медицина бокьун хӀалтӀизеги лъугьана дун, кӀвараб кумек гӀадамазеги гьабула. Гьанже гьединан кӀвараб жоялдалъун бачунеб бугоха дица гьосдал. Гьанже дур, дур тӀадаб ишал кинал кколел? Дир тӀадаб иш букӀуна, дун гьаниб пункталда йигеб мехалъ, доврачебный помощьги оказать гьабизе ккола дица. Нижер доб жо бугоха первое звено. Кинабго жо врачалде щвелалде диспансеризация букӀа, профосмотр рукӀа, киналго гьаб населениялъул чагӀи ине ккола нижедасан, нижеца ритӀун, гъозда бихьизабизе ккола, кире унел, щиб гьабизе кколебали абу. Гьабадинас. Чан диспансерныялха ругел, чан беременныял ругел? Диспансерныялги изан руго нижер росулъ бищунго доб жо абун рукӀунаха дагьал уже пожилой чагӀи, диспансерный и так рачӀинарищха гъол. 40-45 чи вуго росулъ диспансерный больноязул. Беременныял микьго руго. Дарабазул къадар щиб бугеб, гъол щолелищ нужее? Дарабазул къадар букӀуна первый помощалъе, жо камун ниж толаро. Ну, гӀадамазда бичӀчӀизе захӀматго букӀуна, гъол дараби гьечӀилан абула гъоз. Гъол больницабазда гӀадин, стационаралда гӀадин киналго дараби гьанир рукӀунароха, первый необходимый жал пункталдаса камун рукӀунаро. Гъоб рукӀуна гьанжур дараби холодильникалда жаниб цӀунизе кколелги, гъоб холодильник буго, холодильникги буго, прививочный материалги гьаниб жаниб букӀуна сохранить гьабун. Кинабго гьедин букӀуна. А бищун цӀикӀкӀун киналун тайха рукӀун? Бищун цӀикӀкӀунисеб букӀуна гипертоническая болезнь, гьеб буго давление. Гъоб букӀунеги батила, гъол херал чагӀацаги, гӀадамацаги гъоб къойилго хӀалтӀизаризе кколел дараби, гъозда гъоб бичӀчӀизабизе захӀматго букӀуна. Гъоб бахинчӀогон букӀине кканани, каждый день принимать гьаризе кколелъи. Гьелдалъун батилаха гъода гьаб цӀикӀкӀунеги букӀунеб. Дур гӀизан саналги рохаб заведующиялъун гьаб ФАПалъул, басралъун букӀинги бихьулев вуго. Дуца гьеб басралъун бугила, нижее кумек къваригӀунгила гьаб хисизе цӀи гьабизе букӀананиха, горда рихьулел турун гьанир гьал хисизе рукӀани. Цогьа нилъее кумек гьечӀеби? Чанги ана дун, Валиев Шамил гьанив хӀалтӀилев вугил тӀаса нахъе, гьесухъе ана. Гьанже гьав Казанбиев АхӀмад вачӀаралса гьесде ана. ГьечӀоха гьабилилан абун, доб жан гьаб помещениеги буго, гьеле гьаниб хьивилалда дом культураялъул бакӀалъул помещение буго. Именно ФАПалъилан абун бихьизабураб бакӀги гьечӀо, кие инеб, щиб гьабилебали лъаларухъо. Хьул букӀуна. БукӀунарухъо, гьелеб исана доб жо гьабуна гьел гордал тӀуранго турун. Токалъул печал ран жо гьабун букӀунаха гьабулеб. Батлинанха цӀияб гьабулеб бугеани. Жеги бищун чара гьечӀого хӀажатал, унтарасе хӀажатал жо щиб нужее къварарабги ани? Унтарасе хӀажатабилан, ам дару сабаб ани бугоха, тӀокӀаб аниб хӀажатаб жо. Аппаратура букӀаха щиб? Аппаратураби жал нижее гьедин къваригӀунарелъулха, доврачебный помощь нецаго оказать гьабунани гурунани. Эльмира, мун кколаха патронажный медсестра. Бокьила бицани, чан лъимал ругел дур бербалаялда гъоркь? 18 сон базегӀан ругел лъимал руго 141. Гьел лъималазда гьоркьо инвалидал чан ругел? Инвалидал руго дир ичӀго чи. Бищун гьинал унтаралха рукӀуни цӀикӀкӀун лъимал? Щибун цӀикӀкӀуни? ЦӀикӀкӀунинан эдин гьечӀоха дир, щиб жоялъе цо-цо лъимер руго. ДЦП, гидронефроз, перелом, кератоконус, эдин жал рукӀунаха нижее инвалидностазул. Киназего балъголъи гуро, ахиразаманаялъ гӀемерлъун руго гӀадамалха эбел-инсуца толел гьечӀого прививка гьаризе лъимал. Гьезул къадар щиб бугеб, цӀикӀкӀунищ бугеб, сон анагӀан яги дагьлъулищ бугеб? Гьабизе толевги? Цо заманалъ цӀикӀкӀун рукӀана, хадуб нахъеги одумались родители, нахъеги гьаризе телинан абун, отказалась хадуб. Передумать гьарун. Передумать гьарун, гьаризе тарал руго, гьедин гӀемер чиги гьечӀо нижер. РикӀкӀине чагӀи руго. Эльмира, бокьила бицани, кин унеб дур гьанже хӀалтӀухъ, радалас нахъе, радал хӀалтӀуде ячӀарас нахъе щиб дуца гьабулеб, щиб хъвай-хъвагӀай вукӀуни, гьелъ бицан. Радал хӀалтӀуде ячӀараб мехалъ бищун цебе радеса рукӀунаха больницалде педиатралъухъе ине ругел чагӀи рачӀуна, поток букӀуна азул карта кьезе, анализазе направлениял. Гьенал жал рукӀунаха нижер. Патронажалъ ккола. Гье, карточка зуйцани, цо-цо случай рукӀуна, карточка тӀагӀарал, гъодинал случай ккун рукӀарали? БукӀана цо случай, тӀагӀараб ккун, гъоз араб мехалъ. Эбел-инсул гӀайибалда. Гъол чан сон базеанха нужеца эбел-инсухъ толарел, Чамал тӀаса толел? 18 сон базегӀан гьаниб букӀин ккола карточка. Обязательно букӀин ккола. Гъол толарел чагӀи рукӀунели? Инвалидность бугел чагӀазул нижеца гъол тӀагӀаниги таниги ответственностьги гъозул букӀинчӀо букӀине, родительзабазухъ тола нец. Нижее къваригӀараб, нижехъе росунги рачӀуна гъоз. Прививказул бицунеб букӀуна, гьал прививкаби нужер холодильникалъур рукӀунел ратилаха. Гъол росизе мун, гъол къварараб къоялъищ унел дуе яги цереккунго росунищ гъол рукӀун? Ниж доре уна, нижерго къваригӀел ккун, ниж доре ахӀараб совещание бугеб къо букӀуни, гьаб къоялъ босула нец. Гъолъие определённый заман букӀунеб хранить гьабизе кколеха нужехъе кьуралдаса нахъе? В течение сутки термос букӀуна гьанижехъа кодоб, жаниб холодовой цебеги лъура. В течение сутки гъоб нормально чӀолаха. В течение сутки гьанив щолайищ гьанижер холодильникалъур? Нормально щолани. ЦӀакъ квешаб хӀал буго жакъа къоялда жаниб гьаб ФАПалъул. ГьечӀо гордал, ругелги кӀватӀарал руго. Гордабазул рамкаби цӀулал рукӀиналъ гьел турун хун, цо цӀул тункани рортун унеб хӀал буго. Риидал кин букӀаниги, хасало кин гьанир хӀалтӀилел ва унтарасе кумек гьабилел, токалъул печалъ кида хинлъулеб цоцалъ гъунки гьечӀел гордал ругеб мехалъ? ГьабсагӀаталда жани ФАП бугеб бакӀ буго росдал клубалъул цебе заманаялъ партал балеб букӀараб коридор гӀадаб бакӀалда. КӀудияб гьари буго росдал жамагӀаталъул гьаб росдал клубги, ФАПги, ясли-ахги къачӀазе кумек гьабеян. Гьенир хӀалтӀулезул хӀалтӀизеги гъира букӀине ва гьеб ракӀ-ракӀалъ гьабизеги букӀине. Гьанир руго унтарасе кумекалъе хӀадурал хӀалтӀухъабиги. Гьезие гьарула чорхое щулияб сахлъи, рохел ва хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее баларалъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, лъикӀ рихьизе хъван батаги.